Morena Mokholoane. O tumile haholo mane mo Afrika ka hore o bua ditaba tse thata tsa moruo. Loya ka se go kwa gore batho ba seng ba o tshwaboletse ba re ntja e nka le sapopolo mo wa eo. Ya wa hora batho ba. Tate. Ake o re fe o di sheba ka lehlakore la moruo ditaba tsa mona kuting hankwe be sebaka. O tloa o fihlile ka la bohlano ho fihlela ka jeno na o di bona. Ya le bona. Sebaka sena ke sebaka se setle. Sena le nalane jwalo ka ha re eme tlasa selemo sena sa Ndlebe. Hona le noka mona le yona se bapala e ntle haholo e leng hore ka lehlakoreng la bohahlaodi e ka ke dibaka tseo batho ba ka tlang ho tsona hwa ba ha tsetela ho tsona. Ya bobedi hona le tsela e fihlang hantle mo bona. Ba se sebaka se fihlelehang ka thata. Metsi a teng batho bana ba mona ha ba hloke le metsi ana a hona ra rekang mabalane kwana. Ke taba e nngwe ntle e leng hore batho ba ka hla ba iketsetsa metsi ao ba ka rekisang ba sa lefe tjhelete e feng kapa efe ya tlhahiso. Empa le siyo eo re boneng e le tlhoko e kgolo ya mona motseng ke motlakase. Hobane motlakase wa mona ke o fellang ofising ya morena wa sehlooho feela. Malapa ohle a potapotile mona ha ana motlakase. O kenyeletsa lapeng ha ha. O kenyeletsa lapeng ha morena. E le hore ke tsona dintlha tseo ke di boneng tseo nka reng di ka hodimo ka lehlakoreng la moruo o batho bana ba motse ona le sebaka sena ba ka hlang ba iphedisa ka ona hang. Eya Ka mora hao ka mona tlasa selomo sa Ndlebe ke boetse ke bona meaho e metle e meng ke ya masenke ya makgubedu e meng ke ya jwang ke matlo a matle bona bo haesale ha ke a shebile fela a jetse fela jwalo ka ha modimo ana re modimo a le be teng o so tlala dinaledi fela na o bona ekare motse o ka ntlafatswa ya ba karolo ya bohahlaudi bo buang ka bona. Jwalo ntate matlwana wa bonang ke matlo a moreneng. Boleletse mona hore morena wa pele wa sebaka sena o ne ena le balekane ba bahlano. Le mong le mong a mo ahetse ntlo ya hae. Matlwana a matle ka tsela e kgethileng. Morena eno o buang ka yena ke yane ya neng a bitswa Sempe. Mora wa Nkwebe. Le dingwetsi tse ha di re ke Joshua. Order. Di mo bitse ka lano ba jwale ba hloneng. Ba mo hloneng. E leng hore mona ke ha Sempe ha se ha Nkwebe. Le hore mona ke mo Sempe mora e moholo wa Nkwebe a ileng a tswela motseteng. Jwale o re matloana ha ke a bona tjena ke ya morena Joshua. Morena Sempe. Ho jwalo da. Ho jwalo da. O bona mona ona le a se le lenala la mosadi fela mo o tla fihla eng o hlalo bo Order. Ke tseke. o a dina motho wa pele Na le enda dia polo ntsa hlodisa bana la tsama ka 12 ka fela so thu mona tlile ha so ka ba monna mo fitlela le ke motho wa tjhabela ba. Order. Diphako tse ra. Tsala pele ka ditaba tsa hao he e leng hore ona matlo ona ana a bomme mofumahadi bano ba nengele ba morena Sempe ka bona fela e ka ba matlo a bohahlaudi jwale ga fihlela ha mmamang ga fihlela ha mmamang ya ba ga lefa Jwale ho so bile ona le nalane hore na yenwa molekane wa morena yena o ne a na le makgabane a feng a tswa sebakeng sefe e tla bona ke tsela lekgolo kwe ha re tsebe hona jwale empa ha o fihla mano o tswa ena ene le ya moradi wa Makgoloko ena ne le wa moradi wa Matebele taba tse kang tseno ke tsona tse tla fihla di tlisa thahasello ho bahahlaudi le bahahlaudi se sa ke ntate ha se makgowa a tswang ka bahahlaudi ka ba rona Basotho ba phelang ka rona ha ena ba nang le thahasello ya ho tseba haholwanyane ka Lesotho le nalane ya rona re le Basotho ke rata haholo mona mo fihlang o kenya taba ya hore ho ka etsahala hore ebe basading bano ba bahlano ba Joshua
o ne ho ena le lekgoloko Yena. hobane batho bana ba batla ho tumisa hore Lesotho lena ke la ba kwena Yena. empa jwale ba tswetswe ke makgoloko Yena. gore ke sebile ke tseba haholo ka mane ka Yena. e seng ka quting ka bothabothi Oh, yeah. batho bana kaofela ba bitswang bo qhobela bana kaofela bona ke ma- bonkgono wa bona ke makgoloko Yena. e le bomma bona Yena. Ya Taba eno ya bakwena ntate. Ha o fihla Quting mona, ke taba e nngwe o e hlokomelang. ebile re tshwanela re nepe hore ena mofumahadi enwa ya teng e re leng mona ka ena Yena, ke Motheo. mme Masei Masehisa. a tse mokwena Ho jwalo ntate. ke Motheo Ho jwalo. he Ho banna jwalo ntate. Jwale taba eno ha o tla tabeng ya ntlafatso le ntshetsopele ya naha, e tla moo re reng ho ka ba hotle hore Sesotho mona bana ba se ba rutwa Sesotho le Senyesemane fela. Sexhosa se kenelle, Sethebele se kenelle. empa hona le puo e ke e rutilweng ke batho ne ke nahana jwalo ka wena Yena. empa hona le puo e motho e mong a ileng a nthuta yana hore ha ho boptjwa Lesotho ho ile ha dumellanwa hore ho fediswe meetlo e mengata-ngata hobaneng e ka tshoha ya arola setjhaba ya ba ho sebeletswa hodima lebitso lane la Moshweshwe la Mophato la Letlama jwale ha o boetse motho eno a re ha o hlaha ka tabena hore ha re nyolleng Sethepu ha re nyolleng Sephuthi ha re nyolleng Sekgolokwe Yena. o ka nna wa ya moo batho bana ba tla boela ba arohana tjha ke maikutlo a mangwe wena ha o ke hore thuto tsena di rutwe kaofela Molemong wa lerato la naha ntate. Nna ke shebile le molemong wa lerato la naha. E le hore re tsebe hona jwale o ka fumana hore bathepise ka ba kgeseha ka hare ho setjhaba. Ha se Basotho. ke hobane ke batla ho tla tabeng ya hore dinaha tse kang bo Zambia tse kang bo Nigeria okay ho hlile ho bua Senyesemane ka molao dipuo tse mono Zambia e ka nna ba 72 Nigeria di lata 100 a makae-kae jwale ba sebedisa Senyesemane le yona puo e ba reng ena ke yona puo ha e lekane dipuo tsena tse buang moo ha di lekane le Senyesemane jwale o ka reng tabeng eo ya hore puo ya rona mona tsa molao dipedi ke Sesotho le Senyesemane a ke re le wena le kgoloko ntsona le sekgoloko a henda fela jwale ho dumellane hore dipuo tsa molao molemong wa ho kopanya batho bana tlasa sekgele sane sa Letlama ho bue Sesotho le Senyesemane jwale o reng ha jwale o ka reng o ka re puo tse di ananelwe le dipuo tse teng tse ka rutwang dibakeng tse batho ba phelang fela di ske tsa fihlela boemo bane ba ho bitswa puo ya naha Tena ke lekgolo ke Mosotho fela ke lekgolo nne le lekgolo habo ke magolo go tla fumana ntse le teng ka bongata e le go motho a ka ratang go tseba segolo ka botsa holwanyane ka magolo e ntse le Mosotho a ka fihla go a ka fihla bothabothi a ithuta e le go tabena re ka etsa go dikolo mona ho tseo hore ha ke ithuta Sesotho mabalane ke ne ke sa tsebe go Lesotho mona ka nako eno gona le dipuo tse ding empa ha fela nka tseba pele ka ba le thahasello nna ke le motho ke tla tla kwa ke le taba ene go tlela mane mo re reng ke tla fihla e thusa ntlheng ya ntlafatso le ntshetsopele ya setjhaba. a ke o qetele he ka mosebetsi ona wa Moafrika wa mekete ya yona ya dipharallatso e kenellang ka hara setjhaba o ntso shebile yona taba eno ya moruo jwale o bapisa le hore moketeng ona wa kajeno ona le ya emetseng bo national ya emetseng nonyana le ya emetseng potwana hore na taba eno e reng tabeng ya kgodiso ya moruo ntso e bapisa le taba ya kgodiso ya moruo mme re leboha batho bana ba se bapala mona hore ba re file monyetla o jwalo Ntate ke yona eno e re Moafrika ka mehla hore Moafrika ke putselatso ya setjhaba ka setjhaba mme taba eno ya rona re le Moafrika e re ha re kgese motho ka mmala wa hae wa dipolitiki Moafrika ke sealemoya sa setjhaba mme le ntlafatso le moruo ha o hola ha o holele batho ba lekgotla le itseng kapa batho ba party itseng
holela setjhaba, o holela Basotho. E le hore batho ha ba kgutla mabaleng a dipolotiki moo ba nkgisetsana mahafi ka hore na boinahano ba ho ntshetsa naha pele na ba bo bona jwang. Nakong eo motho a seng a hlotse kapo a hlotse, jwale ba lokela hore ba kopane ha mmoho ba sebeletse Lesotho molemong wa ho hodisa moruo wa naha ena. Mme rona re le Maafrika ke yona taba eo re e tletseng mona ntate. Ke mokgwa reng ha motho a fihla a re tlhola mathata, a re nnete a ra fofanonyana, rona ha re na bothata le yena, rona fela re re a re Lesotho le Basotho pele ke wa rona. Ke a leboha ntate. Morena wa ka.